Belai khe hambai chini media rokno. Kok khe ang kisa nukha, 3-4 din swkangni kok kaisa social media o ba kaisa channel ni bisingtwi kaisa nukha je Tipra Mothano je BJP ni B team hwnmani. Abo wngkha chini kok Tripura ni jorani kok, hai khe a panda o nukha je Tipra Mothano je BJP ni B team hwnmani. Chwng abono sompurno babe chwng sao, chwng abo senengo tei chwng condemn khaio. Bahai khe himale chwng srai se saimano je Tripura rajyo o tabuk chwng je second largest party Tipra Motha BJP bai contest khai phaiwi chwng majority manya phano chwng second largest. Tabuk chwng Tripura rajyo o opposition ni role khai tongo, tei plus chwng opposition leader chini jottoni sana thangkha hwnkhe the one of the best opposition leader hinwi chwng sai mano. Chwng oro nukha je ar je social media o ang nukha je oro duita no blame khaio, jeta je blame wngkha Tipra Motha hwnkhe BJP ni B team tai opposition leader chup kunu kok saya boba hinwi samani chwng nukha je o je social media o je viral wngkhano. Ang specially o je media no je o je sanai no je o panda khainai no ang muito khaina muchungo je o 7 month o chini opposition bench ni hoite Tripura sorkar bahai khe BJP sorkar no chwng near about 200 ni above chwng complain hai khe borokni samung chajakya wngmano already chithi rijak. Tabo sana thangkha hwnkhe chwng to 13 jona MLA tongo. Chwng o 13 jona MLA chwng je kunu somoi phano chini Bidhan Sabha o chwng kunu somoi chup tongya. Obo kintu srai srai Tripura basi kaham khe nugwi paikha. Ang muito khaina muchungo, Tripura rajyoni itihas chwng rochona khaikha je taklaini assembly o session o chwng even chini MLA Jadab Lal Nath je assembly o porn je film naimani ba porn video je naimani against o chini protest khaina thangtani chini MLA, opposition MLA sana thangkha hwnkhe paanch jon MLA suspend wngnani nangkha, aro Tipra Mothani khoroktham khopjago. Hwnkhe chwng government against o chwng bahai khe, mane chwng bahai khe B team ma kwlaikha. Ang saimanya je bo tamni bagwi indicate khaikha. Je taklai last session o nukhuna norok je only Tipra Motha je Roman horop-ni je swinani government ni je policy ni against o only Tipra Motha bachaui je protest khaikha je Roman horop je Kokborok Roman horop bai ma swinai. Omoni against o bo aaj porjonto Tripura rajyoni assembly o kunu somoi phano turjur wngya kho. This is the first time. This is the first time. Tini sana thangkha hwnkhe Tripura rajyo o chini je tabuk opposition hwnkhe Tipra Motha no. Tipra Motha no nukhna thangnai chini 13 tarikh bo haino chwng oro Khumulwngo bishal somabesh. Bishal somabesh chini Meghalaya ni je CM Conrad Sangma ji bo phaiwi norok nukhna norokni media rok kaham sai sai saimano je jagao JP Nadda phaiwi 2000, 5000 borok kaimaya, karimaya, Tipra Motha near about 50,000 borok kariwi mass gathering khaimani nukha. Saboni against o khai abo chwng? Saboni against o khai? BJP ni against o khai. Amoni swkang norok nukhna je Tipra Motha je bond dakhokha. Je bond dakhoktano sabo khai? ADC, TTAADC je bond dakhokmani. Omo belai successful babe chwng o bond no successful khaikha. Ebong saboni against o khai? Central government ni BJP government tongo, state government ni BJP ni government tongo. That means chwng saboni against o khai? BJP ni chwng government against o chwng samung khai tongo. Bo jaga B team nukha. Bo jaga B team nukha. Bono ang muito khaina muchungo je assembly o, protected assembly o Tipra Motha ni 13 jona MLA sob somoi no government ni against o chwng kok sao ebong chwng government ni je jaga samung chaya chwng a jaga kok tisao. Tabuk ang swngna muchungo, chwng opposition Tipra Motha thik no tongo. Hai phano oppose khainani bagwi chwng opposition am haiya. Je sorkarno oppose khainani bagwi chwng opposition amtwi kok ya. Chwng sorkarni je niti, je chayano oppose khainani bagwi se, oboni bagwi se opposition ni dorkar. Je obo ya je government, sob somoi government against o chwng bono against khainai, obo kintu thik ya. Chwng saimano je sobbo chwng tabuk rajnoitik khainai rok, government ni policy bo jaga chaya tong, abo rutugwi se chwng sao. Jemon sana thangkha tabang kaisa kok ma sanai, kisu kisu media rokno ma sanai. Ani Jompuijala o kaisa sub division tongo, norok jotono saimano. Kintu tini sub division wngmani yagulo bo 2011 o sub division kwtal khulokjakha. Tei tini 2023, near about chwng wngya hwnmani 12-13 bosor wngwi cross wng tongkha. Kintu tini college kwrwi, chwng kok tisai tongo. Sub divisional college joto jaga no tongo kwrwi. Tini sub divisional hospital kwrwi. Tini chini oro chini sub divisional magistrate kwrwi. Hwnkhe oborno chwng kok tisai tongo. Obo chini manthai, obo chini nnyajo odhikar. Tini tei kaisa kok je opposition leader je tini kunu kok saya, boba hwnwi samani, ang ekdom omo hai tamni sanai bono lachima singcha je statement rikha, obo ang belai condemn khaio. Chwng saimano chini opposition leader, chini borom gwnang je Animesh Debbarma, tini sudu Tripura rajyo chini bono siniya. Sara India ni borok rok tini Animesh Debbarma no sinio, tamni bagwi hwnmale he is the one of the, tamni bono belai kok kwrwng plus belai assembly o kok tisana kwrwng. Ang tabuk muito mano je Kumarghat o Rotho Jatra ni dino je soi jona borok thwitani sabo puila kok tisa, chini opposition leader, manoniya chini honorable chini MLA, hai khe chini da Animesh, borom gwnang Animesh Debbarma, he is the first person abono raise khaiwi je sorkarno compensation sanwi phainai sabo khai opposition leader. Chini opposition leader emon vocal, chwng saimano je JRBT theke suru khaiwi Tripura rajyoni pending kaisa je tamni sanai bono demand je 10,300, oboni against sabo kok saka, chini opposition leader kok sao. Ar norok saimano chini opposition leader tamni sanai tei chwng khnakha je last only just 7 month o se 200 tani upor chithi rikha je sorkarni birudde ba sorkarni samungni birudde. Hwnkhe chwng bono bahai khe chup hwnwi manai sala. Mo kaisa tamni sanai bono just borokno criticize khainani kaisa sujuk mankha hinwi se ang khe uansugo. Mane kaisa just kaisa ang kari agenda karikha. Mo just kuno om bai kuno mil kwrwi. Ang swngna muchungo chini je chini takhuk Somir no bo je kok tisamani no. Thangnai je 2018 ni simin 2023 jora sabo government tong, BJP government tong. Opposition o sabo tong, CPM government tongo. CPM o 16 jona aphuru MLA tongo, even aphuru ni mane chini je opposition leader wngkha, birodhi dolo neta sabo, Prakton Mukhyamantri Manik Sarkar. Nok nukha saimanya je thangnai 5 bosor 2018 to 2023 obdi Manik Sarkar waibwswk Bidhan Sabha bachawi argument khaikha, waibwswk kaibwswk bo tini chithi swikha sorkarni against o, kunu kaisa phano kintu kunu tong glak. Kaisa manglak norok. Aphuru khe bo tangwi kok tisana rwngya. Tini chini opposition leader belai samung kaham khai tongo, belai vocal, belai chini mane tamo hwnai bono government ni chaya jaga o romwi kok sai tongo norok nuknai Bidhan Sabha haino. Ang ta kaisa Tipra Motha je BJP ni B team hwnmani. Mo to sudu tabo sana thangkha opposition leader simi sali abo pura Tipra Motha, even including Bubagra no poito khomani kwlai kha. Karon chini party ni supremo sabo chini Bubagra. Ar chini Bubagra jaga jaga thangwi sai tongo. Chini BJP sorkar chwngno tamo khai thwngwi tongkha, chwng bini against o chwng je kok sai tongo. Obo srai srai obo sudu ang simi khnaya, mo sudu bo simi khe sa Tripura borok tini khnai tongo. Tamni bagwi bo tini jaga Tipra Mothano B team hinwi sanani tamo meaning o jaga tong. Ang kunu phano mane chwng obo sana thangkha khe saimano srai srai, mo kaisa just tamo hwnai bono mane blame khaio ta. Omo kunu mane bastobe kunu somporko kwrwi. Mane bastobe totally omo somporko kwrwi chwng srai srai chwng nugwi tongo ebong obo chini public rok jotono kintu saimani tongo. Hwnkhe omo ang bono chini takhuk Somirno bono sana muchungo, bo actually khoma sanani dorkar. Tipra Motha chwng bo takhe sao, je o jaga ang takhe khub nangjakha. Bo piyaj dam bariyani bagwi se, piyaj dam barimani, mwkhwtwng dam bariya wngmani no tangwi opposition leader saya wng. Obono twiwi bo tai tangwi regani samung maya wngwi tongmani, rang maya wngwi tongmani tangwi saya wng. Obo bini own bagwi se opposition leader je chup ba Tipra Motha B team wng thangkhe bo agenda tiso. Ang swngna muchungo, just thangnai kisu din ni swkang October month ni just puja ni swkang je chini opposition leader already chini ano video footage bo tongo, bo press meet khai saka je state government tamni bagwi je tamni sanai bono chini borokni manthai soktai je tabuk regani bill hwntu kwbangma samung barinani kok tongo, puja chini bagwi bo chini anandoni meja chwng khaina nango, kintu public thani rang kwrwi, mo to government ni failure, mo government ni failure, omo chini failure ya. Karon government ni policy kwrwini bagwi government ni failure, obono already press meet bo khai sajak. Tarporeo bo sao opposition leader bo kunu kok saya. Sir no belai belai kheno hambai, obono tei nwng tabuk Baksa baksa omno bo confuse wngwi mano. Hoito baksa omno twi phano bo saibo mano chini takhuk Somir, omo hai bo wngwi mano. Actually, naidi. Taisingni kisa related tongo o jaga o. Je related tongo, je Tipra, ko je piyaj dam barimani ba manwi dam bariya wngmani, barimani tangwi oppose khaiya wng. O jaga related tongo kisa. Naidi, actually ang nono srai sai sana muchungo. Tipra Motha opposition, birodhi dol thikno tongo. Phiyaba chini Tipra Motha do ang sakha ta, chwng piyaj chini Tipra Motha achaimani karon piyaj dam barimani sanani bagwi ya. Alu dam barimani samani bagwi ya chini Tipra Motha. Ang sakha chwng saliya chwng. But chini Tipra Mothani main core ideology, core demand rok saimano je Greater Tipraland. Chwng obono sao je chini dabi rwnai baino chwng kintu age bo sajak abo tini kok ya abo kle. Ar Tipra Motha tini no simin je bubagrani je tabuk samani horo thangwi malaio wngwi mano. Karon chini de ADC o development tubunani bagwi, ADC o funding tubunani bagwi, karon chini ADC sorkar chwng tabuk Tipra Motha chalogwi tongo. Karon ADC o je fund phainani dorkar, o fund tini rwjakya wngwi tongo. Amoni bagwi chini bubagra wngkha chini party ni supremo, bo reform committee ni bo chairman, bo age bo chini prakton mukhyamantri je Biplab Deb tongphuru bo chwng chini bubagra thango, tei chini top leader rok bo thangwi chwng malaio. Obono malaio chwng je borok bai political understanding khainani bagwi ya, bahai khe chwng chini borokno ba chini TTAADC no bahai khe development khaimanai, funding bahai khe bari rimanai, obo kintu omo salna bas kintu chwng thango. Ar ta kaisa kok, chwng saimano chini dabi no BJP rimano chwng saimano, tabuk karon kendro sorkar BJP tongmani bagwi. But Tripura rajyoni itihas kisa khulok naikhe chwng saimano je 1967 ni simino je ei rajyo o je kaisa regional political party achai phaimani yagulo, je o regional political party no ekmatro je Tiprasani dabi no demand no raise khaimano, chwng obono bisas narugo je chwng kwbangma national party no nukha, chwng CPM no nukha. CPM no kwbangma chini borok rok leader kotor kotor bo wngkha, chini Jitendra Babu song hai, mane great leader hinwi mano chwng. Chini Radhacharan Babu song hai chwng ekta politician chwng nukha. Chini Ogur Babu song hai chwng nukha, CM wngkha, Tripura ni state minister wngkha, ba Tiprasa bai kunu kok sai manya. Omoni bagwi no chwng regional political party rok chwng chini voice no chwng raise khaio, ebong chwng center no chwng demand khaio sob somoi no je chini oro chini o je problem rok no solution khainani bagwi, karon chwng sai mano chini Tripura rajyo o chwng Tiprasa rok oroni indigenous borok rok je chwng salsa majority tongmani tini minority wngwi chwng bui bai joto kisu segwi najakha, ang tei laibuma o thangliya ta. Chwng chini joto market segwi najakha tini, business kwrwi kha tini, education tini chini jaga kwrwi kha. Obono chwng sob somoi no chwng je center no chwng demand khaio je chini o ha o Tiprasa rok ba indigenous rok chwng bui bai satok pitok khaijakma hoite chwng mukti manani muchung kha. Obo chini tini chini demand. Sir, jeta social media o awai wng tongmani. Mani question, mo je question swngkha, belai kaham question swngkha. Actually, thikno tongo, ang baki MLA no bano ri rikha do tabuk. Phiyaba tahing sao o jaga o je Tipra Motha rok kuno kok saya, je opposition ni role khaiya, hwnkhe chini Da Ranjit, chini honorable MLA, Ramchandra ni MLA, acha, bo khe Tipra Motha nale bobo. Hwnkhe bo sao mane Tipra Motha sai tongo. Obo to clear ble. Jese de baki saliya phano kha to dang mani kha saliya. Karon chini honorable MLA Ranjit, Da Ranjit bobo to Tipra Motha ni MLA ble. Hwnkhe bo sao mane Tipra Motha already sai tongkha. Hwnkhe oro to kuno dimok nani kwrwi. Karon wngwi mano abo bo khe samung bara tangkuk phano mano ang gosi mano. But obono chwng je janjar area o jotono chini MLA rok actively samung khai tongo. Ar ta khe sao bora chubamung je tabo just particular ekta media o no bo kisa viral wngkha ba ang bono ma sanai khe. Wngwi mano keu borok rang puisa chuba thano kisa kaham chubai mano. Wngwi mano kisa borok thani financially source kom kha khe bo khe kom chubai mano. Wngwi mano. Karon MLA ni thani chwng nugo, MLA chwng tabuk romdi tabuk chwng salary simi se mano, honorarium simi se mano. Je honorarium 80,000 something. Hwnkhe chwng o honorarium o chini LOP to bar bar no saka je chwng salary mano omswk, chini expenditure bo omswk no bango, ar area o chwng kisa misa chuba o hwnkhe no chini rang bo pai thango. Hwnkhe omoni phataro jodi thangkha hwnkhe abo chini thani chwng kebono financially hajar hajar riwi chwng chubanani moto chini thani a somorthon, a samortho kwrwi. Ar chwng jeswk masa chwng chuba o thing tong guide hoite, kintu haini chwng karon sorkar se je jaga o hamya chukya no aswk chubai manya. Hwnkhe omono blame khawi jodi o kokno jodi tuphai hwnkhe abo khe ang somorthon khai maya ta. Sir, as a MLA hisabe. Naidi, actually, Takarjala MLA hwnkhe norok saimano Takarjala je constituency. Sana thangkhe jotoni Tiprasani area kotor hwnkhe obono kintu mane tamni bono 99% Tiprasa. Karon Tiprasa area norok jotono saimano chini twi lama nini tamo hwnai bono hamya chaya wasano kwbang, bigra songkha wasano kwbang. Chwng oro protek din nainai bising oro nok nukna. Keuba borok jodi, keuba borok oro bwsa porinani hwntu, boi painani hwntu, nini lama hamya hwntu, jotono MLA ni thani ni phai. Kintu MLA ni thani emon phan kwrwi hai phano chwng je mansak nijini pocket ni hoiteno chwng chubaui tongo. Keu borok accident wngo, keu borok hamya wngo, hospital o phaio. Chwng totally mane tamni bono tabo to online bo jug wngwi thangkha. Hwnkhe kebono rang thangwi rina nangya ba, hoito online twi chwng transfer khaiwi chwng riwi tongo, norok check khai mano. Kwbangma ani constituency o kwbangma borokno online pay khai chwng chubai ma tongo. Amoni in the means obo ya je media ni tlang tlang sob somoi no ang rang rikha, omo rikha ni phunuknani to chwng abo kok ya actually. Abono chwng aswk focus khaiya rang poisa rima rokno, because o hamari rima rokno chwng kebono focus khainani se kok ya actually. Jai hok, je khainai to khaio kaham kok, abo to ang borok kebono di kok khaiya. Kaham kok chwng jesa chubai mano aswkno kaham. Hwnkhe baki MLA rok amtwi kheno chubai tongo, chwng kok bo salaio. Hoito ba borokni satisfaction, borokni je muchungma se chwng chubai manya. Jemon miya kaisa kok. Miya no chwng chini Da Arun ani constituency ni thangnai January maso bo belai tamni chini party ni belai kormi kaham, belai work, bini warrior, bini tamni suddenly stroke wngwi bo tabsa jora ekdom bisna o kwlaijak, half mane pura dead mane wngwi thangkha. Chwng bono puila ni dini simi chwng chubai phaio. Kebono chwng hai phano press no twlangwi phano chwng chuba khani chwng phunukya. Chwng continue chubaini phaio, miya bo chwng chubaini phaio. Hwnkhe chwng je masa chubai tongo, in the means of je Tipra Motha ni MLA rok, baki borok MLA rok khe samung khaya, om hai abo kunu dino chwng kosi maya ta. Sir, Tipra Motha 13 jona MLA twi opposition wngmani 7 month. Yes. Kai kai tongkha. Yes. Mungsuk jora phai sok paiwi, jora thwgwi no opposition party ni bwkhak ni se pakhukjago. Yes. Je umuk saya umuk khlaiya hwnwi. Tini swk jora twi LOP Animesh Debbarma ni samungno twiwi norokni bisingo kha phurmung eba kha pengmung kwrwi obo hai juda nukha sir. Naidi, actually, chwng jotono tini ma sao. Tripura rajyoni jonogon tini jotono ma sao. Sudu Tiprasa simi saya. Even non Tiprasa rok bo haino. Tini ma sao je Tripura rajyoni je taklaini je opposition leader, je 2023 ni je tenure ni je opposition leader, je borom gwnang Animesh Debbarma, belai oppose khainani kwrwng ebong sorkarni bo bo jagao samung chaya tong romnai kwrwng, obo tini kintu sara Tripura ni phataro bo ang to chwng thango joto jagano, joto jagano tini kintu bono sinio because bo wngkha khoroksa vocal ebong khoroksa educated ebong oppose ba opposition leader hisabwi he is the best person. Abo chini thani chwng jotono MLA rok, even sudu Tipra Mothani MLA simi ya, pura opposition bench, other CPM, Congress, jotono kintu tini chini borom gwnang Animesh no jotono chwng appreciate ma khaio. Even ruling government o tongnai MLA rok pointo, montri pointo tini bono appreciate ma khaio je he is the person, bo sob somoino positive kok sao plus positive plus obono je sorkarni je jaga chaya tongo obo romwi rwna bagwi chini samung. Kebono chwng je birodhi khaina nango hwnwi sob somoi birodhi khainai chwng amtwi ya, sorkarni bo jaga chaya tong obo chini nasikmung ta. Sir, last question. Tipra Mothani bisingo Bru Mizo belai kheno bangwi tongkha hwnmani, amo bujok le kubui wngman sir? Naidi, groupism ang Tipra Motha kwrwi boni sakla, tongo boni sakla. Naidi, joto political party, national party, regional party, joto jagano kintu ekta janjar lobby ebong janjar ekta tongwi mano. Tongwi mano. Acha, nwng ano sari ta BJP khe kwrwi hai da? BJP khe kwrwi. Protek din khnanai norok Ram Prasad Pal bai phona walaio, chair twi bulaio, daily nugwi tongo. Ar even protek ta kami amchai thangkha hwnkhe tini hoito ba Tiprasa area o khe BJP kom ba nukjak liya. Thani wansa bai thangnai di ta norok. Protek din borok ni borok kok banglaijak. Norok nukkhna. Tini Protima Bhumik bai chini CM, taboni CM miliya, abo jotono saiman prokasho. Biplab Deb bai Protima Bhumik ko taboni CM miliya, abo prokasho phaijak. Abo kunu kwtal kok ya. Nini Congress dol chikon sa hapano groupism kwbang. Ko om hai rok to actually groupism, bahai khe groupism wngnai ba. Chini Tipra Motha tabsa jora groupism kunu chances kwrwi because chini Bubagrani ekmatro leader, Bubagrani instruction tini choli tongo, oro kunu groupism wngnani kunu scope kwrwi, kunu chances kwrwi. But hai phano baksa baksa media rok actually ang sana muchungo borok se actually groupism swnamwi tisao. Bahai khe kebo kebo ni chamchagiri khainani bagwi, Kebo kebo borok khorsa tisanani bagwi, kebo kebo borokno khiklainani bagwi omtwi ekta chokranto choli tongo, obo khe chwng swrai khe. Taksa nugo ang just ma sanai khe. Chwng naidi, actually baksa baksa media no ang ma sanai, noni media ni bisingtwi ma sanai. Chwng actually media tamba. Media khe sob somoi chwng jodi development jodi nai hwnkha hwnkhe, jodi chwng kaham rajnoitik ekta Tripura jo tamni opposition rule khaina hwnkha khe, karon media se tam saimano chwng fourth pillar. Karon fourth pillar jodi kwrak strong wngwi bachakha hwnkhe, kintu ruling government samung khainani baddo ma wngnai. Tei tini chwng nugo jeta kisu kisu media rok ruling government o yasi suryawi opposition o yasi sur. Karon ang nukha ani Jompuijala bazar kaisa swnamjakya. Swnamjakya. Abo onek din doro romwi. Ang MLA wngmani matro 7 months siku. Kintu sabono yasi surkha, MLA Biswajit Koloi no yasi sur. Government je jagao samung khai maya, government je jagao rega rang ri maya, government je jagao rega ni din bariya, obo to ani failure ya ble. Jompuijala o tini block o rang rohorjak, obo ani failure, MLA ni failure de ba? Government ni failure. Government khe yasi surya, ulta opposition o yasi sur. Ar kwbangma borok nukha ang corruption, corruption hinwi samani. Opposition ang pile tabuk no khnao je opposition no corruption hinwi samano. This is the first time ang khnao je corruption mane hinwi samani khnao. Opposition bai corruption wngna? Government agency sabo? Ar government sabo nai? Nwng bono se corruption hinwi koi, ulta opposition no se chwng ulta blame khaio. Oborok kisa chwng bujana bepar, ang media rokno baksa sana muchungo, ar baksa baksa media tongo over smart, o over smart media rokno ang bono sana muchungo, chwng jodio dophani bagwi jodi tabuk Kokborok media, tini Kokborok channel no ma sao ta. Chwng tamni bai Kokborok channel chwng tini khulok. Sana thangkhe chwng chini kokno chwng tisai tu phainani bagwi. Chini amchaini borok rok je mase manwi ang tongmani nugwi se, kintu maximum media tini kintu Kokborok media kintu tini bachai phaimani karon. Hwnkhe chwng omno tisaya karwi kisu kisu chamchagiri, kisa misa rang bai paijaknani bagwi jodi media khai tongkha hwnkhe, yeah, we are sorry. We are sorry to that. Jodi chwng ang sanai jara media Tipra Mothano B team hinwi jodi sai tongnai rok, Tipra Mothani opposition leader kunu kok se boba hinwi tongnai rok, Bubagrani netritwe tini je chalawi thangwi je Tipra Motha, obono tini chaya hinwi sanai rokno ang jemon sana muchungo je chini nasikmung kaisano kintu Tipra Mothani je chwng Tipra Mothano bahai khe Tiprasarokni demand, Tiprasarokni manthai sokthani chwng bahai khe achievement khaiman. Obo chini nasikmung srai srai kintu. Keboni oro chamchagiri khaina bai chwng Tipra Motha khaiya hai se. Hambai. Belai kheno hambai sir.